Kiko esaki ta nifiká pa señor Martina su representashon den Parlamento? Bon, pa lokual ta trata representashon den Parlamento, nos a konkluí ayera ku nos a hasi esei den konsulta ku partido. Amo a bisa ku mi ta dispuesto pa ser den oposishon den Parlamento tambe, pero esei no tuma lugá. Si e tuma lugá, e ta tuma lugá den konsulta ku partido. Kaminda nos lo tuma e desishonnan ku ta mas mihó pa partido riba e punto ei. Ku ta plan kon pa nos yega na aktividatnan konkreto ku nos por kuminsá ehekutá pa asina nos por yega mas serka di pueblo. Plannan pa nos bai mas den un bario i kontakto hendenan nos bisa nos por indiká kaba ku por ehèmpel djasabra siman pasá nos a kuminsá ku un serie di charlanan kaminda nos a invitá nos miembronan ku tambe tabata abrí Pa pueblo tambe por yega serka pa haña mas informashon i formashon tokante e diferente gruponan ku ta tumando lugá. Pero e plan aki lo keda presentá tambe ante lo siguiente konseho di partido pa haña ratifikashon. Asina nos por kuminsá tambe nos kòrdadónan di bario aserká nos pueblo di un manera un tiki mas struktural i tambe aserká nos hóbennan tambe di un manera mas struktural pa asina nos por krea kontakto natural. Ki rumornan ta sirkulá di dos potensial kandidato? Un di nan ta muhé bastante aktivo, anto un di nan ta menos aktivo. Esaki tin influensia? Ki rumor ta sirkulá di dos potensial kandidato pa bira e lider polítiko? Un di nan ta bastante aktivo i un menos aktivo. Esaki kisas tin influensia? Tantu sa, nan a revisá mester di ku di hopi rumor bèrdat, nos sabi ku valor ta tin bastante mihor. Pero e tipo ta scoge pa cambia e proceso cu ya a keda ratifica caba dor di Conseho di Partido y un procedura caminda cu e comision mester a instala cu nos a habri pa tur cu ta interesa den e puesto di lider politico pa nan por solicita esaki tambe. Anto cual e proceso anto e proceso mester determina na final ken ta bira. E rumornan lo no influensiá nos e proseso aki pa destruí terminá i asina ta por permití e mesun oportunidat konforme nos sistema demokratiko. Wendell, papiando di e proseso, sorry, mi ta imaginá ku esaki no ta dura largu pa pa boso tuma e desishon pa skohe ku kuantu siman ta dura esei? Nos no por papia directamente di tempu, pero e intencion no tabata pa dura largu, no ta proceso cu mester dura largu tampoco. Anto si nos cambia conforme e proceso proceduranan, no berdad cu mester ta masha decision. Juan? Un pregunta ku karakter mas general. E siman ku a pasa di e MFK por a aserká Partido Man pa forma e tipo di akto? Nos a haña e pregunta ei vários bes. Laga mi bisa sinti, ni formalmente ni informalmente, en todo kaso ami, Presidente Polítiko, i esei Presidente tambe a deklará, no a wòrdu aserká. Si acaso cu acepta ta lo conversa. Bo sa, den politica ta enseña bo nunca no cana dilanti, ora bo yega e brug ei bo ta pas'é. Pero bo por, locual nos bisa semper si, mante pa sirbi y manda abri pa traha cu cualkier partido. Man no a exclui niun partido na momento cu ta bay eleccion, bo ta bisa cu nan ta traha cu nan. I komo tal, si man no wòrdu aserká, mesun kos ku nos hasi nos kosnan proseduralmente, nos lo skucha, bai bèk partido, hasi ku partido i yega na desishon. En todo kaso, man tin pa sirbi, sea den oposishon òf den koalishon, nos tin pa sirbi pueblo di Kòrsou. Ricardo? Sí, mi ke bin bèk pa un ratu asina. Señor Corporal por contesta na esaki. Martina ta. Na momento despues di eleccion bo ta tin un evaluacion, manera bisa of mira kico ta e cosnan pa evalua, mester por haya contacto. Ora mira proceso di gobernacion awor, si bo mira cu hopi di e cosnan cu partidonan den gobernacion di partido par ta ser continua, esey no bira toch un punto di balansa nobo pa e partido tende. E fout no necesariamente ta acerca nos, pero cu tabata tin un campaña fuerte di mal informacion cu a debilita nos posicion, pasobra si bo mira, basicamente tur cos cu a encamina ta sigui e mesun punto. Bon, mi por, mi por contesta esey. Mi ta, na mi cuminsa na gradici E análisis ku bo hasi, pasobra e ta nos bis'é, pero abo komo reportero respetá ku ta analisá desaroyonan a bis'é, en bèrdat nada no a kambia. En todo kaso nos no a mira nada nobo realmente ku gobièrnu kisas a bin kuné. I es mas, hopi di e fundashon ku nos a krea, e frutanan awor aki bo ta mira nan, bo ta repará nan. I esaki en bèrdat Mester ta un motibu na moda di bisa por hala mara duru, bai bai pueblo, informá, splika i aklará i esei lo mester solidifiká bo posishon. Pues den e kuadro ei, en bèrdat i komo ta bin ku sierto kambio. Dus mi ta di akuerdo ku e análisis ei, nos tambe hasié i nos a laga bisa si kada desishon di bida ku bo tuma e ta un ya pone kosnan den balansa. E úniko kos ku mi ta e lokual bo a trese dilanti nos a konsider'é hopi tambe i si nos laga e balansa pisa riba e pida ei anto e desishon ku mester ta no kontinuá riba bon kaminda, nos a pone fundeshi, bai informá, bai splika, bai aklará, bai konektá ku e pueblo i e pueblo sa di rekonosé i esei lo mester resultá tambe den e votonan ku ratu den elekshon. E ta tabata un di e formanan ku nos analisá pa sa. Di otro banda, e otro argumentonan a puso mas ku awe nos tin di kambia.